zimachitika kandi ku South Africa kandi kuti zimachitika zimenezi ndi a president akononso akhala kuchita zimenezi kuyambira mchaka cha 2020 pamenepa panali pa 3 September ndi tifuna tikambirane zimenezi koma kwambiri lero tiona nkhani yokhudza infrastructure development kapena kuti nkhani ya zomangamanga kuti a president a dziko lino adayankhula zotani mu nthawi imene akhala akuyankhula mzaka ziwiri zoyambirira kapena zitatu zoyambirira timafuna tione nkhani imeneyo ndiye tikatero tione tikamba nkhani pali nkhani zambiri imene atha kukambirana pali zomangamanga pali nkhani za agriculture kapena za ulimi pali nkhani zokopa alendo pali nkhani za migodi zonsezo ndi zambiri mbiri koma timafuna tingoona nkhani imeneyi chifukwa kuti mwina cha nthawi tikupira kuti takati kusanthula pafupifupi because mabwerabe ndi mfundo zina ine ndi Blessings Kanache ndikulandireni konse kumene muli madzulo ano koma musayiwale kuti madzulo omwe ano mtsogoleri wa dziko lino akhalanso kuja ku BICC mu mzinda umene wa Lilongwe kumene kukhale kukhazikitsa ndithu bungwe la SKC Foundation iwo wakhala mlendo olemekezeka kumeneko ndiye kuti zonse zikakonzeka ndiye kuti tikhalanso tikupasirana kwa anzathu kumeneko kuti athe kutifotokozera kuti ku BICC kumene a president azikuna wakakhala kumwambo umenewu ngati mlendo olemekezeka kuti kukhala kuchitika zotani kopata kali pano tufati tisanthule nkhani yokhudza state of the nation address mstudio muno sindi ndekha kuchokera kuno kukwacha tilandire amzathu amene ali pa wireless pa MBC amene akumvera program ineyi ife kumvekanso pa MBC Radio 1 koma mstudio muno ndili ndi akuluakulu atatu amenewa mamulumuzana amene wakuti tikambirane nkhani zimenezi kwayamba ndifuna apempha akuluakulu kuti afotokoze kukhala ina awo kwayamba tiyambe ndi Mr. Kamange ndili Cox Kamange General Secretary wa Mini Personal Association of Malawi komanso ndine secretary wa Swede Isama Independent School Association of Malawi ndilo secretary sokumeneko secretary wakuyanja nditwako komanso ndi Mr. Steven Dakalira takulandani Mr. Dakalira ndatokoza wawo nditokoza kwambiri Mr. Engineer Chimwemwe nanena kuti twange ndolistokha chifukwa dzina lanu likumati pinda Mnderemani Chimwemwe Mnderemani Engineer Chimwemwe Mnderemani osati Nderemani ya Nderemani koma Mnderemani pamenepo pepa ndizandi chitisa kuti lilime zikhangala gwida jenga kuika ka M kutsogolo ka M kazimveka muno bwino iwowa ndi amene amaona nkhani zomangamanga ku konsolo ya mzinda wa Blantyre ndi choncho takulandirani Mr. Nderemani tathokoza kwambiri ndiye nkhani imene funa kambe ndi imene tafotokoza apa kuti tifuna tithe kusanthula tikayang'ana nkhani ya zimene akhala kulankhula president mbuyo monsemo for the state of national address imakhala kuti ikufotokoza za budget imene iyendere ndi zimene boma likufuna lichite tikayang'ana kwayamba imene tikudziwa kuti chaka chino ichitika state of national address lachisanu lino kungososa mawa linalo president akhala kuyankhula koma ndifuna kuti tisanafike kumene kuku inu mwaona kuti zinthu zakhala zikuyenda bwanji pa zimene president akhala kuyankhula makamaka pa nkhani ya zomangamanga tifuna tiyambe ndi mwina tiyambe ndi Kamange tikuze kwambiri atukozenso mveratu ndizoona mene mwanenera kuti kuyamba chaka cha 2020 president Dr. Lazarus Makathi Chakwera akhala kumatsogolera Malawi makamaka ku budget chifukwa kuti zimene amakankhula budget ndi zimene zimafuti zichitike kuti ayendese dziko kwa miyezi 12 nde takhala tikuona kuti malonjezo awo kapena zokambira zawo zikuchitika chifukwa kwambiri zaka zonse zikuyamba ya 2020 akhala kumatchula za infrastructure tikamati infrastructure tunena ngati zomangamanga koma kwambiri feyo ngati misewu andi atipindula kwambiri monga mukuona kuti kunzuzu sana siye soderaso kyosangalasaso kuti sana siye chani malo kulilongwe ndi misewu ponseponse ku Blantyre kuno mabypass mndati muone timavutika ngati congestion ifa maminibus zimatenga nthawi kuti tikasiye anthu akafikire ku malo antchito kupena pito chipatala zimavuta komanso magalimoto athu wear and tear misewu ikakhala yonongeka zimatonera zimapanga cost pafupi ugule ma ball joint ugule mashoko komanso mitengo kokha kulinse kulithala imatsika mndati muone kuti kumene kulibe zithala magalimoto
amakhola kudula ifuti amayerekezera maintenance costs nde ikakhoti misewu jeli bwino competition iso imachuluka ambiri so mathamangire ifuti makhoti chidwi komanso dziko limakhala likuoneka bwino monga kulilongwe kunoko muone mwina pachichiri pachi timavutiko katulira kukwacha kwa pakali pano tikungodusa mene pacha mwapitondirande zoti mba 5 o'clock ndizochepa chifuti be magamota kutani auchulukira ndiye tinakakondaso kuti pamene akupitaso posachedwa apa ndikudziwa kuti atiphikiraso zabwino kuti chituko chimene anachiyambachi chipitirire ndithu komanso mosangalatsa kuti pali misewu ina ngati za mabomazi amapeza kuti anthu ena akamafika mu boma ningati mpira even makochi akamafika kuti apasa ntchito ya ukochi amapeza kuti akupanga offload ma players onse aja ma players kuti anakathandiza kapena zinthu zoti zinakathandiza ndiye pano chosangalatsa choti cha president apa ndoti zitukuko zimene anasiya maboma ena ambuyo akutani akupitiriza misewu ina anayipeza kuti akupitiriza ndiye zinthu zimene zizi atatapitirize tindi makanalo ngati kulowa shiro zinthu zosangalatsa zoti 5-6 years zikamabweranso kuno kumula kuno ndoti sitiziliranso ndi njala ndiye atatapitirize ndoti ndi pabwino ndiye tikhulupirira kuti budget ikubwerayi izikhalanso chimozimozi chabo ndathokoza kwambiri akamangi ndi adumpha adakalira chifukwa iwo ndi analyst kuti afuna iwo aununguze zinthu zonsezi ndifuna ndipite kwa engineer Chimwemwe Mdelemani kuti mutifotokozere kuti ku Blantyre City Council tamva akamangi afotokoza aonena kuti aona kusintha potengera zimene president akhala kuyankhula aona ku Blantyre aona kusintha inu mungafotokoze kuti Blantyre mzinda wa Blantyre zinthu zikuyendera ndi bwanji tikamba chaka cha 2021 kuzafika pano munganene kuti pali kusintha kwa mtundu wanji pa nkhani ya infrastructure tamva amene afotokozera kuti ataonapo ma bypass athokoze kwambiri chifukwa chopatsidwa danga limeneli kuyambira chaka cha 2020 Blantyre City Council akhala ikulandira ndithu thandizo lothandizira kuti tipange zitukuko za misewu ndipo titapatsidwa thandizo limene lili target ya Blantyre City Council inalionena kuti choyambirira tichepetse congestion m'matauni athu chabwino matauni athu akulu ya tauni ya Limbi komanso tauni ya Blantyre imene timatcha ma CBDs athu ndiye kuchokera chaka cha 2020 kufikira panopa takhala kalikiliki tikumanga ma bypass tamanga ma bypass ambiri onena kuti pakali panopa pali improvement yaikulu kwambiri tikakamba za traffic mu Blantyre chabwino kuyambirira 2020 ma bypass amene tamanga pali ngati bypass ya Stella Maris imeneyi imachokera ku Chilobwe kukafika pa Stella Maris kulumikizana ndi msewu wopita ku Chikwawa wachokera ku Green Corner pa Stella Maris paja sanafika pa Green Corner wina kwalo wakudzanjira manzero chabwino umeneuchi onena kuti panopa anthu ambiri amene amazungulira kuti alowereka ku Chikwawa ena ochokera mbali ya ku Chikwawa ku Mpemba alowe mtawuni amavutika kuzungulira kumano panopa angokhota pa Stella Maris kena kwa Chilobwe afika ku madera kwawo paliso misewu ina imwe timamanga chakuyambirira msewu wakwa Nthukwa umene Nthukwa ku Chilomoni chabwino umeneko unali vuto lalikulu kwambiri chifukwa choti kodi msewu umene ndi umene wadutsa pa Sanjika woyenda mbali mwa Sanjika umene uja ndi wina chabwino wachokera pa Nthukwa umakafika kusogolo kumene kuli chechi cha Mboni za Yehova chabwino ndithu ndipo mapulani athu ngati site ndonena kuti umene udzapitiriza ukafika mpaka nacho kuchileka nthawi imeneyo inanena kuti anthu amavutika kwambiri chabwino magalimoto awo amayimitsa kutali pano ndithu anthu ali kuthekera kokafika ndi magalimoto awo m'makomo awo chifukwa choti tapatsa msewu wabwino ndiye pali misewu ina yomwe tayipanga ngati wa Sunside na Miwawa umene wachoka pa CI umene wachoka pa CI kusesekera kulowa katikati mwa Miwawa mwa Sunside yes kena kukatulukira mpaka na kuna Miwawa ngati choice yes smart choice chabwino
umenewu wathandizanso anthu kwambiri chifukwa choti anthu ambiri amene amafuna kupanga connect na Miwawa ndi Sunside msewu usanapangidwe amakakamizidwa kulowa mtawuni kumalibe momwe chochita mtawuni mucha kena kuno kupezeka zoti munali congestion yayikulu kwambiri yeti chimene chikupangisa congestion ndi traffic yonena kuti palibepo china chilichonse chimene akufuna mtawuni angofuna kuti akafikire kumadera kwawo anthu achoka Miwawa amene akafika pa Old Town ku Diamea ndikwatinso ku immigration mwaseseka kupita ku cha Blanda Sports Club golf club amapita kumonso ndi kumakhala ndithu chipwirikiti koma panopa anthu akuyenda ndithu mosangalala akuyenda akupulumutsa ndalama zawo chifukwa choti akuseva nthawi akuseva fuel komanso akuseva so makosti opanga maintain magalimoto awo ngati mene ananenera zanga mucha komanso misewu imene mumu chinanso ndichonena kuti tapanga improve security tili ndi masolar lights singatwana Miwawawo chabwino onena kuti anthu akamadutsa usiku akumadutsa ndithu muli mowala zinthu zonena kuti zachitika pakanthawi kochepa misewu ina imene tapanga ndi msewu ngati wochokera ku chipatala pa Queens kwa amene akuonera kanema ndithu misewu yake ndi umene ukuoneka exactly chabwino umene ndithu msewu umenewu wochokera pa Queens ukafika pa Akamba chabwino zinali chinthu chomvetsa chisoni mbuyomu monena kuti anthu adera la Kamba na Peli mchinyonga amakakamizika kukazungulira kusiyayi kuti akapite afike ku Queens kuti apange access madera amene ali chamuchina lekonamo pamene pano amangoyenda basi maminitsi ochepa alowa pa Kamba nthawi mweyo afika kale pa Queens zinthu zonena kuti kale sizinali choncho ndithu msewu wina wa bypass omwe taupanga komanso ukuoneka kuti msewu umene wamangidwa nsewu wabwino msewu wa pa Queens zoona uoneka ndi wabwino kwambiri chifukwa ngati Blantyre City Council ndi ma minimum standards zathu chabwino onena kuti kaya engineering design inene kuti ayi apa tikhoza kupanga choncho koma ifeyo ndi minimum standard kuti no kaya ma conditions ali otani ifeyo msewu wathu ukhale choncho ndaona kuti ndi ambiri ndi abwino ndenda kundakudulani mafuna mfundo za msewu wina kwatira umenewo msewu wina anafotokoza sa zangawo akamange ochokera tinawuyambira pa Makata Road chabwino kumalowa timaucha walalali Lubani kukalumikiza ndi highway chapa Independence msewu umene ndimene wachokera pa Kamuzu Stadium mbali ya kuchoka Blantyre Board kufika pa Kamuzu Stadium pa lowa msewu umene wadutsa ku Wanderers Club exactly ukudutsa ukafika kuchichiri Secondary School ndi ukafika mpana ku Independence yake ukafika pa data pa Maselema okay mwene ndi mofotokoza bwino kwambiri chabwino ndithu nasi ine ndizika Blantyre takonaso ndithu unachoka kumene kuja walumikiza highway kena kuno wachoka pa Independence Act highway ukalumikiza ndi Kenyatta Drive chapa Kanjetsa umene uso ndithu wapulumutsa congestion yayikulu imene machitika pa Chichiri roundabout nthawi zambiri zonena kuti anthu ena amakakamiza kabe kukadutsa pompacha komano kumwe akupita sikugwirizanaso ndi pa roundabout kacha ndithu mwasangasanga vule ndikuthandizeni wakundilande komanso wina ukudutsa kuchiwembe kwatuluka kuchikuiche kunyulasi What akamange awandamini basi yano atakuzidzira maruti nase I was interested ndo wakundirande wakundirande ndi msewu umene uoneka ngati kuti mwina msama khomera kuzokhala msewu fomeja wadutsa mbali mwa phiri lene umoja manga msewu olimba motani umene kuja umene ucheso standard yake ndi ya pamwamba kwambiri chabwino ndipo taonetsetsanso kuti kusiyana ndi misewu inawo umene ujawo ndiwo takasuka kwambiri onena kuti anthu okwera njinga aliso ndipo odutsa pawo azakhala ndipo odutsa pawo anthu oyenda pasi azakhala ndipo odutsa pawo magalimotonso azagawana bwinobwino kupatulapo tikaumaliza bwinobwino uzakhalanso ndi masolar street lights ndi
komatu misewu mwamanga misewu. sono okay akamange aona kana mafuna mthamange kwambiri ine ndifano paseni mphendina fo muona kana misewu sono amalize pene mwamanga tukamba za 2021 uzafika pano mwina mwamanga nsewina kuti fe akamba wakuchiwembe umene uja ndio choka kuchiwembe kubangweso nambari kuti sonsewo posachedwa pa akansala napanga break tapanga comment amakwinji tinali nawonso panapanga chani ground breaking kuti umenewo pa weaving factory pachi kubanga umenewo ayakuyamba kuteko ayamba contractor pati ali pamenepo nsomene wathera pati umenewo ukulowa mbangwe nkukalumikiza ukathera pena paketi mati pa abisani ndokulu about 1.3 kilometers ndiye umene uthandizaso kwambiri kuti utenge operation utenge flow ya traffic imene imakakamizidwa kuti ikafike pomwe pali junction ya Sewatala upita kwa Bisani apa pangokhotera pa post office nkupita kumadera kwawo nsewina umene mafuna muukambe betu kufuna kumaliza kuti ndifande pito kwa Mr. Dagalira nsewa wakumanja kwatenga nthawi itali kwambiri pano tinaona nduna a local government achimendo panda akubwera mwenye kuzamba kuyambisa kumanga nsewu pano kuti deck construction ikumanga nsewu tafotokoza ndi kuti potani pa Dagalira panopa nsewu umenewu tinganene kuti uli pa timati earthworks tikukoza ma levels bwinobwino kuchotsa doti losakhala bwino kubweretsapo doti labwino kena kuno tikatero tiyambapo kuyika zomwe timazitcha kuti ma pavement layers tikamaliza ma pavement layers ipo pomweno kubwereno tala anthu aonano tala black surface ikuchitika ndithu ndipo nsewu umene uso uthandiza anthu kwambiri ochokera pamanja pafupi ndi school kulumikizika ndi Kapeni Road nsewu kuchoka pasani kulamba musipakepo pamusipake pacha mpaka na kusogoloko ukafika pa 3 ways anthu okhala kumanja pa 3 ways akwadziwa bwinobwino motero kuti momwe timayamba kumanga nsewu umene ku 3 ways sikumafika galimoto chifukwa choti unali utaonongekaso kwambiri malingana ndi cyclone Fred imene inachitika pakatipo koma pano anthu ukatha bwinobwino nsewu akandi kuthekera omafika madera awo siyanasiyana ukalumikiza madera ozungulira pa 3 ways ukumadera ozunguliranso kumanja chabwino pomaliza penepeni nsewu wina amene ndauona amene mwaupanga ndi sochoka pakanjedza pa mandasiramu manda amwenye osarasiramu kumanga manda amwenye pali nsewu samene chandofunikira bwanji machidule kwambiri bwino pasani 30 seconds kwafika woloka banja kwafika mpaka na kwafika ku Standard Bank mlimbe samene chandofunikira kwambiri chifukwa choti ukuthandiza anthu amalonda osiyanasiyana amene amagula zinthu pafupi ndi Standard Bank paja pali ma wholesale shops ambiri ndeno akumati pano akumayenda mosavutika chifukwa choti chilingati chidule ndi bypass yaikulu kwambiri komanso ngakhale anthu ochokera mkanjedza madera ena ozungulira ngati angafune kupita ku chamkatikati mwa limbe poyambirira makakamizika kwadusa ku Yanax panopa angotsetsereka paja afika kale mlimbe chabwino no tathokoza zona do Blantyre mwachita zambiri apa tangofuna kuti tingomaliza masanga tota kuti sina kupasa lero umalize Mr. Dagalira mwamva mene a Blantyre agwisira ntchito mene kuti ndalama zimene boma lakhala liku okay kamene kuti a president zimene akhala kuyankhula mu State of National Address ndikutenga ndalama kumayika mu budget mene zothandizira kuti ngakhale mizinda ikhale yotuka kwambiri akamanga nakambapo za mzinda wa Lilongwe akambapo za Blantyre amaso kunzuzu ndi madera osiyanasiyana ndimafuna kuti inuyo mutifotokozere kuti inuyo ndimene mwamveramo ndimene mwakhala mukuonera zinthu munganene kuti zinthu zikuyenda bwanji potengera zimene a president akhala kuyankhula mu State of National Address yawo zikumakhala zopanga thale kobasi amene wakhala ndi chidwi ndi kusanthula bwinobwino ma speech amene a president akhala kuyankhula kuchokera 2020 kudzafika lero akhoza kuona bwinobwino kunena kuti ndithu msanamira zawo mena maziyala amakhala ndithu amachita kubwera ndi kufotokoza kuti na under road infrastructure
tikufuna kuti ngati boma tikonze msewu wakuti amachita kupanga mention Lilongwe ija kuitenga yonse ija bwino ndikunena kuti ayi mmene lili Lilongwe tikufuna kuti apa amene mukuchokera kaya mukuchokera ku crossroads musamachite ngati somene uja mukupabatizana msewu utambalale bwanji uyende choka umene kuja all the way idzafika mpaka pa Bwandiro naika kandi roundabout umene anthu azikasangalala akafuna kupita kwa sangala umene kuchawo adzipita kumene kuchuna momasuka iyayi kaya mukuchokera town mukuchokera kandi ku Shoprite mufuna mutsetsereke ndithu msewu mukatulukire pa Kamuzu Central zoti padali ka roundabout kenake kang'onong'ono pamene paja mbiri yakale panopo munthu kupita kwasunga dziwe panopo ngati ine mwati kupita ukapita Mulongwe muja kuti kodapa ndemwe ati ndilowere kuti mpaka na chizumbazumba zona amene pakuti tsopano mayendedwe ake akhale otani so zona kwa amene sakuonera kanema akuona malo amene umafotokoza Steve ndithu amene umakachita kuti kodi ndikumalayo komwe kuno kapena kuti ayi zili mwina ndithu so zikuoneka kuti ndithu pakumakhala beka indication kuti panali pamakhala vision kapena kuti masomphenya kuti kodi mayendedwe ake tiyende motani ino amene muchokera ku Kanengo ino amene muchokera kandi komwe ku Kasungu mubudusa mumponera msewu ukhalitsuwa bwino lomwe ndalama zake zija zikayikidwa allocation iyende mchimake komanso chopatsa chidwi nchonena kuti ntchito imene isu kuti ikungoonekera matawuni mokhamo mukayang'ana bwinobwino kukhale m'maboma zikuoneka kuti namonso ka decentralization kachita ngati kakuthandizira ndithu ndingotenga machitsanzo mapita sabata yomwe yapitayi nali chamunkhotamo komayenda ndithu mwabwera mpaka na kuona chamuntchewu kuti kodi mukuti pano mpaka Mpepuza mmene pakukonzekera poti paka Mpepuza ngati kutaona chimodzimodzi pa tikachoka paka Mpepuza the next trade center kusokoti mali chani tsangano teno patsangano kunchewu amene kunchewu mukoza kuona kuti paone kuti msewu wakonzedwa bwino lomwe komanso kuonetsa kuti anthu umoyo wawo khala utetezedwa akonza ndithu kupatutsa bwinobwino msewu kuti yayi mukafuna kaya kuima kuchita za malonda muimire mbali mukafuna kuti yayi inu muyenda mbachangu lowani leni yoteri zonse zomene zikuchitika moti mwadongosolo in such a way yonena kuti ndekuti olo anthu nawonso kumaboma kuja mazoti I think ndekuti ifeyo akutiganizira tili nawo mu state of national address zimene adanena kuti msewu tikukonza ukhale momwemo ndipo ndalama zimene zaperekedwa kumene kuja ziyende spending yake ikhale pachione zingokhala pano mwina macontractor awo mwina adzida ndalama mwina kapena pano ndalama mutionjezereko ntchito yokona kuti yachuluka iyayi mwina tikonze tingalande kandi mapavement anachula bwana waja kuti ngati Blantyre muno muende olo kungotuluka mu office mwathu muno nama fika pa kusindiko lamba pomwepa mukangoyamba kutsetsereka muno kuti ndi Blantyre muno mapavement amene watukwaonawa mala moti ya munthu uchoka ku nyumba ubwera ku office ngati kuno udzafike ndi fumbi sabato mambo ili fumbi wabisa kuti ayi tuchumwinda zabwino bwino mwamia ndikudzafika so you can see kuti mena wachitira spell out mena wafotokozera nchukuti yayi tikufuna kuti Lilongwe Kenyatta Drive timusinthe akhale motere ndi momwe mmene zikulondolekera iyayi tikufuna kuti Blantyre ma bypass achuluke mena afotokozera bwana anja kuti yayi kuti misewu imene yamangidwa ndi ambiri now zonsezi zikungopherezera kunena kuti ndithu ndiye kuti utsogoleri umene ulipo unaonetsetsa kunena kuti zisangokhala nkhambakama kumana kuti ntchito imene ikufuna kugwirika idzigwirika amati matching talk with action and pachiyambi adanena kuti ndikufuna kukonza kumbaliso ya governance ndiyesa kuti kufuna kukonza kwa governance kumene adanena kumene kuja ndikumenenso kwathandizira kuti mwina ma department osiyana ma institution kapena offices za boma zosiyana mmene monso mmene mwina kunali machitidwa chamati laissez-faire attitude kuti basi ndife kugwira mboma ife ndamboma tiye ndizingopanga masiku mwina so nkumasolo lako zimene zija sadafuna kuti zikhale motero ndiye kuti pakhala tsopano kalondolondo ochuluka komanso kuonetsetsa kunena kuti ndithu Amalawi ni yake
achite deliver apatse zimene akuyembekeza ndiye zimene chifukwa tikuona kuti ayi misewu ndimene ikuonekera ndi ntchito ikanagwirika matchula kuti ayi nali kunkhotakota kumene koko ntchito ikanali ntchito njambiri koma mkhoza kumaonabe kunena kuti timabridge tina timene timavuta tija ngati musalima umu kuchoka paka phatenga mapita uko mabridge aja achita ngati kuti ayambapo ukonzako kusonyeza kuti ndiye kuti ngati ayambira mmenemo mmene madzi amavuta kwambiri ndiye kuti pofika kwinako sikuti ivuta kwambiri so ndikhoza kuona kuti mwachidule masona amene aperekedwa from 2020 2021 2022 kudzafika lalero lino pamene tikuyembekeza kuti ina itulika lachisanu lino amachita ngati kuti amayankhulana they were speaking to each other akachoka uku kuti ayi tikuyenda motere project ndikumaita kuitchula kuipanga site tikufuna project iyende motere ndachita chidwidzana lino mayang'ana pa page ya ndiyesa roads authority then maona kuti koditu misewu ina amene idatchulidwa imene yatchulidwa maloti ake akhala opereka posachedwa apa atchula za misewu ngati msewu wa Njewu Tsangano mapita uko kwinako komanso mwina kubalaka ndikwina soyeza kuti ndithu ntchito ikanalipo ntchito ikanali ndiye kuti so nawo adindo amene apatsidwa ntchito imeneyo kapena kuti akuyembekeza kuti atsogole ntchito imeneyo nawonso aseza ndithu katundu pambuyo pansana paopa they have a lot on their shoulders and they pali chiyembekezo yochuluka kuchokera kwa Malawi safuna Malawi kuti pazakhala misewu ya akabwere mawa kuti lero lino atiyikira nsewu mmene yangogwa sitili nyengo ya dzinja kodi kamvula kakangogwa basi ndiye kuti zikuyembedza kuti ndi anapakapo phula kama anapakapo chani anayika phula kapena kuti chinyenga aphunzitse mwina ndilegere pamene ndatokoza kwambiri msadakalira zikomo kwambiri Mr. Kamange mwamba amene ankulira engineer Anderemani komanso mwamba amene ankulira Mr. Dakalira mafuna kuti akambapo nsewa nkhani ya infrastructure imene president akakukamba koma imene iwina kukhala yolimba adalankhulapo engineer wanena kuti ali ma standards amene anakusata adakala naso chimodzimodzi kuti osati chinthu mangaliro mandi kubweranso mukapita mu mzinda wa Lilongwe mukabwera kuno ku Blantyre nkuona misewu imene yamanga asiti kuno ngakhale kumanga kuno ku Blantyre yaboma kuzala ku city ngakhale ku Lilongwe ndi ngakhale msewu wa M1 umene ukumangidwa badakali pano mukachoka ku Kanengo mupita ku Mpoto muone mmene msewu umangidwa muona kuti msewu kumanga msewu kuti kumaona kuti uli wautali kwambiri kuti ujeneke thickness ndiyikulu kwambiri ineyo ngati amene muli maenda pa minibus zezi zokuthandizira ndi bwanji kapena zofunikira bwanji pa nkhani ya business yanu ngati no Akamange ndi gulu lanu la minibus owners ndizothandiza kwambiri foti menana engineer achimwemwe kuna kuti ma standards tinezona ife tachitapo mwayi kuti siungatayi takhati kumaona timakafika pamalopo ndikuona even thickness ya nsewu kumakhangati ya mbeni 1 komanso siyokhacho akumaika ngalande madzi modutsa ifani nsewu khoza kukhala olimba koma ngati simunapangire njira takhati kuona maboma ambuyo akupanga misewu koma osapanga last mapitake mwanoti kumamona ngati engineer ujeni contractor uja anadya ndrama kapena sama kukweza ntchito koma ife limuna nampasa ndrama pang'ono ngala ndichisana tani sana pange ndio bwino pakali pano misewu yonse imene na bwana engineer yonse ndi motorway panopo mvula tikugwa adiyatseguka koma pakali pano sinaonese kuti wamba kale tani kungambika ena madzi amakhapa kumaenda mutalo panopo onse madzi apangira chani njira chimechi chinthu chotani chothandiza kwambiri komanso ichinaso chimene timafana kuti ndoti forex mwina tinayiwalira chifoti magambo ngati akungopanga breakdown ndekuti kunokosidwa panga manufacture region ma spare parts ndoti mapeza kuti anthu amashopu ayinoti aziyitanisa pafupi ma spares okonzera cha ndi forex kale mukuziwa kuti ndizovuta ndoti tizingokhala kuti angoyitanisa anthu forex ikutha pamene zinthu zina tinakatha kupanga chani save komanso sanang'anire kumbali ya misewu ife tikamana kuti ku parliament iko akamapita sonayi akutchulaso ngati zanjanje zimene zothandizaso kupanga easy congestion ifoti ena katundu wina azidusira pacha ngati malole chifukwa sife tokha mamini pasi kuyenda pacha misewu ndoti misewu yathunso izikhala ikupanga prolong life span yake
posachedwa anduna aja kubuhala ansewu anali kulowashiri kuyendera zitukuko kuti zili pati timaona mabridge train izidusa train inayima for 25 years panopo train ambakuta kuyenda ndekuti ndi zinthu zabwino even mafuta akamabwera panjanji kuchoka kakubhera kandi kwina ndi kwina so izoti mtengo wa mafuta kutsika ndoti even mitengo ya maminibus ikhayikuta ndo anthu amatidandaula kuti iyayi maminibus ndokwera mitengo ndoti tizipanga maintain mitengo yomvekereka rather than kuti mafuta adule anthu azilipire mitengo yokwera. Akamanga akambapo mfundo ina imene iliyofunika kwambiri tikapanga nkhani infrastructure imene nayikanso apa kuti imene tikambirane mothamangira nthawi nkhani ya njanji china chimene boma a president akhala kuyankhula mbuyo monsemu ndikuita ikachidwe chawo pa nkhani ya njanji imene ndi mbali imodzi infrastructure development taonapo kuti mukafotokozera mucho kuti padakali pano sitima makafika ku Lilongwe zimene mbuyo sizinkachitika fere njanji nayonongeka pompano tikati umva yamba kufika ku Nchinji fere kumene konso njanji akonza tamvanso kuti anzatha ku Zambia akonzanso kumene kunde kuti zikhati zikulumikizana kuchokera ku Mozambique mafuta makafika ku Lilongwe ambafika ku Lilongwe komanso ukundiri kuchoka ku Beira azikwanitsa pafika panjanji zafika mbana pa boma la Nsanje anduna amene afotokozera muja anena kuti by April makamaka anena by June July afuna kuti khalekale gospel chokata mafuna ndidziwe kuti ngati ku city council izofunikira bwanji kuti njanji zimene zizithe chifukwa ndikuziwa kuti ku Blantyre kunonso mumakhuzika ndi njanji kuli njanji imene imafikira kuno mafuta amafika kuno chani zambiri mbiri ikuthandizani bwanji ngakhale kufuna kuti town ikhale kuti ipita patsogolo mogwirizana zimene president akhala kuyankhula musona yawo aizoma kwambiri ndipo kubwera kwa njanji kozaso kwa njanji kuti ikhale mchimake ndikuthandiza kwambiri kuli zambiri ndithu zimene zili zofunikira choyambirira chachikulu kwambiri chonena kuti tikayipanga njanji ija ikamalizika bwinobwino magalimoto katundu amene amakhala olemera kwambiri amene pakali panopa nthawi zambiri amakhala kuti akudutsa pansewu katundu jayo azinyamulidwa panjanje akanyamulidwa panjanje chonchicha ndikuti tikuchepetsa kulemedwa kumene misewu imakhala nayo mu mzinda mwathu ndi kuchepetsa ma potholes kuchepetsa ma potholes kwambiri ndi mzaona kuti ambiri mfundo imene mwina city maitsata pali fundo imene ndithu izathandizira kwambiri ndikuti mzapezeka zoti njanje ikakhala kuti yakugwira nsewu bwinobwino misewu yathu izakhala ya moyo wautali kwambiri chifukwa choti izangotenga magambo osalemera kwambiri ndi chinthu chimene mafuna ndithu ndichiyankhule pano kuti chimene chichi boma yapanga chinthu chothandiza kwambiri pa nkhani ya za misewu tikukoza njanje osadziwa kuti ukuku tikutalikitsa moyo wa nsewu ndithu misadakalira nkhani ndithu yopatsa chidwi mmene anenera kale kunena kuti njanje ulendo wa sitima katundu amene amanyamulidwa amakhala ochuluka komanso dziko ngati lathu lino ngati lathu la Malawi munthu sungamabadwe nkumafika ndithu kukula koma sitima usaidziwa alipo ana ambiri sitima nkumangoyonera mwina akakumanera kanema ya Nigeria achina aki na uko chimene chinchiyani so nzopatsa chidwi kunena kuti ndithu ntchito imene yokonza njanji ili mkati munthu udzikhala ndi chisankho pawekha kuti mmene ndikuyenda pano ndifuna kupita ulendo wanga ndikupita ku Lilongwe bwanji lero ndiyende pa sitima ine ndikufuna ndipite ku Mzuzu ndinakali I have time on my hands ndine nthawi yokwanira bwanji ndiyende titenge banja tiyende bwinobwino tiyende pa sewu kuti kati fate zimapo iye chipisi yapo toncho muima kuti basi ngokhala upange chiganizo wekha chifukwa masitima aliponso masitima apamwamba amakhala mati macoachet amakhala ntumero mosiyana kuti umasankha kuti ine ndikhale umu mmene amachitira ndithu mmene timaonera kwanza tu ifeyo ndithu tizita kukhalanso ndi danga ngati mmene kunoto njanje ilipo sitimazo zilipo ndikufuna lero lunch yokha ndikangodya ndidyere mmene musitimamo basi sindikufuna zambiri ndikangomwa fanta ndikamwere mmenemo zidzitheka munthu dzikhala ndithu kuthekera kotero koma poposaposa nkhani yayikulu ndimene yonena kuti
zonsezi nkhani tikamba za infrastructure iyi kandi misewu ya galimoto imeneyi kandi imene tikamba za njanje kandi maulendo pamadzi kumene chachikulu ndichonena kuti zinthu zimene zija zimalimbikitsa ntchito za malonda zimachita kwambiri facilitate trade tibwerera mbuyo ngati mene aperekera nsewu choti ayi adula nsewu odula uwolowa mu mulimbi mulimbi mmakhala ndi tumene mujamo congestion yadzaoneni ya nano ndiye ngati munthu ufuna kuti ineyo ndingofuna ndikagule kakuti chakunsikako ndifuna ndizungulire uku ungoti zwe basi you have my options misewu yambirimbiri ndingokhota ndingotera tikabwera kumbali ya njanjiyo sikale yayidzanadzanali timaona akunyamula katundu chokera ku masailos kukanengo yes kukanengo tidaona pacho sitima ndithu kunyamuka kumene kucha kunyamula chimanga kumene kucha bila naso kubalaka all the way to balaka zona kukagawira anthu amene akuvutika ndi zona now zijamane ziona kuti katundu ngatali katundu wochuluka katundu olemetsa ngati ameneyoyo tizikhala ndi option ngati imene ija kunoto izi tiye tinyamule ziyenda panjanji zikafikira anthu bwinobwino ndekuti misewu yathu ija yatetezeka komanso uku ndikuti kupanga utilize ma options amene alipo ndikale timamva kuti kalekale madi magambira kuti mmene muli ma depot adi kumakhala njanje kumene koko kuyambira kulimbiko amati ku Chatterland kuli njanje kumene kuchi yes zona zimapeza kuti ndikuti katundu yakamabwera amakafikira nthuzo akafika pa depot paja bwinobwino ndi zimene zachitika kuti uwonde kuti chimanga chacho ku silos yakulilongo chakafika straight njanje walowa mu depot nanga zimenezo sinde kukhala sinde zabwino tikapitirira ndi kuti masomphenya ngati ameneyo kupitirira ndithu ndi planning ngati imeneyoyo ndikuti mukupeza kuti kadziko kathu kano kakhoza kukafika level ina kafika pena inde mavuto salephera amatipendapenda sikugwa pena apa yayembeza kuti mutsimphina mukutere koma ngati mukuona kuti kwakukulu gwero lalikulu zimene mwaluka mfundo zimene mwazilukana zija kuti ifeyo chachikulu chimene tikufuna kupanga achieve kapena tikufuna kukwaniritsa ndichonena kuti misewu ikhale yokwanira tikufuna kuti mwina njanje zikhale ponseponse iya ntchito zapamadzi apa sizikuyenda tatiye tizilongosole tikonzenso zimene zimene ndithu zitipangise kuti no ngakhale ena amene amathandizira olo akunjako kaya ndi ayani akamaona apatu kukhala ngati amalawi ayimajeke tiye nditataonjezera ayimajeke bwanji tatini thandizo lija likamabwera lidzipita pachioni tionjezere kumeneko ndathokoza kwambiri chakumbutse amene akuonera masomvera programu iyi kuti ndi programu imeneyi imene tikuti santhule sona tikhati kutsiriza posachedwa apa mwanene kuti president adziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala akufika sikale kwenikweni kumeneku ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe kumene akukhazikitsa Madam Mary Chirima akukhazikitsa bungwe la SKC Foundation ndiye zonse zikakonzeka ndikuti MBC ikhala kumeneko kuti tikupatsireni pa wireless komanso pakanema ndiye tikhala tikupita kumeneko nthani iliyonse kopata kali pano tifatitsirize programu athu iposerapo mpano pene ndi akuluakulu amenewa dzina lichatsogoleri akumusena amene akuonera maso kumvera ndi Chimwemwe Mundelemani woyang'anira zokumangamanga ku Blantyre City Council chabwino komanso ndi Mr. Stephen Dakalira mmodzi mwa atolankhani athu komanso zitchule nokha bwana Mr. Coxley Kamange amene muli mulembi wa bungwe la Minibus Owners Association wasi wananso kuti ndi mulembiso wa ISAM Independent School Association of Malawi kodi inunso muli ndi skulu paja eti yes bungwe la anthu amene ali ndi maskulu awo amene ali independent amene saboma chapo tathokoza kwambiri akulu amene ndi akulu amenewa ndiye timafuna kuti tipita kupapeta kwa program yathu Blantyre City Council potengera zimene president akhala kuyankhula ndi masomphenya awo ndi boma lawo ndimene zimzakhala zikuyendera mwatiuza misewu yambiri imene amangidwa ku Blantyre masomphenya anu potengera masomphenya a president mufuna mufikire pati pa nkhani ya zomangamangayi mukanene kuti kwina amene mukulowera ndi kuti tsopano aizikomo kwambiri panopa ngati Blantyre City Council tili pali kalikiliki konena kuti kutsogoloko pali mabypass ena amene onena kuti tiliso mplano tili tamange angapo ndithu ndi plani yathu kuti timalizise kumanga amenewo komanso pali misewu ina yonena kuti mabypass yake ndatali kwambiri ngati mmene nafotokozera wakwanthu kwa kuthera pamboni za Yehova wina kuti utenge pamene paja tikawike
ku Chileka Chabwino. kafika mpaka ku Chileka ndi tikuyembekeza kuti zimenezo tizapanganso tiliso ndi danga nditonena kuti tizapange msewu wochokera ku Machinjiri imene timaucha Odi Zomba Road Chabwino. chokera ku Machinjiri ukafika mpaka na pamapanga pamene pali msewu wa Zomba kuchokera pamapanga timati pangungume kulowa pamene pachosesereka dusa timati mwanjirika yes kwafika pamakalanga kutukira sawa Machinjiri kwa Machinjiri ndauzi wansewu umene ndi imeneyo ndi masomphenya ena omwe Blantyre City Council tili nayo. Chabwino. Komanso tili ndi vuto la congestion pakali pano ngati imene palili pa Clock Tower mzinda wa Blantyre. Panopa ngati council tinapanga development designs. Chabwino. Onena kuti tikepo interchange pa Clock Tower pachi. Clock Tower. Chabwino. Imeneyi idzathandizanso kwambiri kuti tichepetse congestion imene machitika pamene pacha makamaka nthawi yonena kuti ndi peak hour. Ndithu. Ndio makamata zidusa pansi na pamwamba. Maplano ndo ameneyo. Amange fama kuja mafuna vafusaso ngati va Shoprite iso pa stadium atakhala maplani iso ngati amenewo ndoti Blantyre muno ayita atayika interchange pa Shoprite pa Kamuzu Stadium ndi pa amene afuna kuyika ndoti Blantyre yateka mina ndadule ngwangwa interchange imodzi komano imene ndi inaso imene tili nayo pa maplani inaso ndi pakameza anthu akamachokera akameza landa pa anthu akamachoka akamulilongwe akuyandikira Blantyre azilandidwa ndi pamene pacha sikuti kungopangira manyado chabe kumano pa makhaso congestion kwambiri nthawi ya pikawa ndi ma interchange atatuwa ndamene onena kuti Blantyre City Council ndi masomphenya onena kuti takazikise tituze ife ukhawaza tusele komanso akamange amene basi ndatozeso ngati kumimbawa ife kumene tinayamba iwo apitiriza apanga improve ngati infrastructure anthu amathovita bwino ngati kuti kumeba anthu ambapitako mafazi kuti akamange mungolowerera anthu amene kuti amene basiwa zichitika zawo zofanana ati amene okhanga naye mwa kumodzi amene abere limodzi komanso ni infrastructure nayo la Zandeke kuzuzu tu airport akupanga improve infrastructure ndio basani mpara mumalize muhamaliza musawelo kwamba infrastructure ameneyo fendege tambaruko aronga zina inakatera kumene kondege waronga komanso kunzuzu kumene boma pada akali pano ndifuna kuyambe kukotera ndege pada akali pano kuti anthu apita kumpoto asamavutike kufika kumene kucha nthawi imene nachita njiru ndifuna timalize ndifuna ndipaseni mpata mwayambe Mr. amene muli engineer chimwe Mdelemani kuti musirize program yathu lero mumeza motani mawanu amene muli nawo pa nkhani ya zimene muzana mu state of national address na president akhala kuyankhula zimene inu ngati ku city council maziona ni imene mukuyembekeza tsogoloku pa maplani anu mungafuna kuzepo zotani vetu kumaliza program yathu ayiso mwambiri zimene a president akhala akuyankhula ndipo ndi thandizo limene talandira ku council ngati Blantyre City Council kuchokera ku boma ndithu council yakwaniritsa kupanga ntchito zapamwamba kwambiri za misewu zomangamanga komanso talimbikitsika ngati council kuti yayi apapa ndi tisowachona mizira tikulandira thandizo tiyeni ifeso nafe tionetse kuti tinkuthekera ngati adindo amene tadalirika kuti tiyendetse council moti masomphenya omwe natchula pa ma interchange komanso misewu ina ndi ina imene tili nayo mmaplani tili ndi chikhulupiriro kwambiri kunena kuti tipitiriza kupanga chifukwa choti boma laonetsa kuti lili nkuthekera kuti thandiza ndilolo tindilekezere pamene ndathokoza kwambiri Mr. Engineer Mdelemani zikomo Mr. Dakalira inu mutsendera bwanji program yetika musanasendere inu ilfa musendere ndinu Mr. Kamange mawano amene mutsendera program dora thokoze kuti masomphenyawa zikukwanisidwa chifantazi na kungoyankhula implementation imakhala yovuta kwambiri koma zikutani zikutheka komanso tathokoze ngati adindo ngati engineer chimomwewo kuti anthu ena amangoganiza zosolola ndalama zipita umene kuja koma kumasolola osachita ziti zimene zikupeza zifukwa zazikulu ndi chachikulu noti akalandira ngati zinthu zimenezi chifandiza ife amalawi akuzipwetekaso okha azidikire uno kuti sakupweteka munthu wina wache komanso anthu bwezera na mbuyo mutati muone zinthu zimene atchulira anthu onse apa ndi zituko za ndrama
zoti kunalibe kale koma anthu ena tikatengera za ndale azikukhala kunyoza ngati palibe chani china chilichonse. Ndiye tenti Amalawi tipange forge ahead tiphunzire magwira ntchito limodzi pamene nzako apanga zabwino kumuyamikira kuti mawanso achite zabwino pamene apanga zoyipa tenti tizuzule pachani pa zoyipa zokhazo. Chabwino. Ndilekezere pamene. Natokoza kwambiri Mr. Kamangi kuchokera ku Minibus Owners Association. Mr. Dagalira ndifuna pasi nipata mambo amene akulu awiri. Chabwino. Mumaliza motani. Komaliza wake ndikumene ndiyambira pamene alekeza yawo kunena kuti nthawi zambiri timakonda kulowetsa ndale posayenera kulowa ndale. Pano sitinabwera kuzakamba nkhani zachipani. Tikukamba nkhani ya chitukuko chimene chikuchitika mdziko la Malawi. Chitukuko maplani a chitukuko amene mwina boma akhala kupanga. Kodi zikupherezera mphongo. Kodi nanga Amalawi akumakhala ndi chiyembekezo chotani. So apa mutha kuona kuti zimene zanenedwa panozi zisoneza kuti ndikuti ntchito ikugwirika pa ground komanso adindo siyana anzathu makonsolo ngati John Blantyre ndi kwinako kumene kuti ali ndi udindo waukulu ntchito yochuluka. Ndiye nanji pano tsopano pabweranso mpikisano paja kumapikisana makonsolo akupikisana paja kumakhala ndiye sachimenenso chimene yachita kwambiri kuti ambiri aonjezere moto kumakhala ndi kuti kodi consolo ili namba 1 ndi iti nanga ikuchita bwino ndi iti ndiye kuti ntchito ilipo game on akudziwa kuti ndiye kuti apa ndithu tivale zilimbe. Komanso nkhani yonena kuti yayi pamene anthu akukhulupirirana akudalirani decentralization devolving imene kuchitika ija kumakonsoloko tatiyeni tichepetse kusolola kumene koko ndithu kumeneko zewadi kupangawo zingoyenda bwinobwino anthu aone kusintha. Iyayi kaya ndi njanjizo zikhale bwinobwino anthu aone kusintha. Iyayi kaya ndi maulendo apamadzi kumene kokonzani aone anthu kuti iyayi zinthu zikusintha. So that at the end of the day servant leadership imene makhala kunena president ija anthu adzitsimikiza kuti anthuwa akutumikira ife pano Amalawi. Sanabwere kudzacheza sitinabwere kudzasewera tisatayitsane nthawi. Servant leadership iyende kuti zimenezo ziyende zitengera ma lieutenants kapena kuti amene asungulira utsogoleri uja kuti ma governance structures ali motani komanso kodi ma standards achula ndelemani aja how much are we demanding kuti ife tikufuna ma standards tizitengere apa zifike apa. Ndiye maso chire chitsogolo kuona kuti nanga sona imene ibwerera chisanu achite unpack zotani komanso ndiye kuti khangalika measure anthu kuona kuti kweni tachoka pati tafika potani ife pano pangochita ngati timinusu apo ndi apo ndi apo timinusu chabe ndi Friday kuli ntchito sopano kuona kuti zinthu zili zafika potani koma so far so good khoza kutero ndilekezera pamene ndathokoza kwambiri msadakali nditwa zikoma kwambiri ndiye pamenepa tinati papero pa program yathu ya tsiku la lero program ineyi ndi program yapadera imene tikuti tisanthule sona kapena kuti kusanthula zimene president akhala akuyankhula ndithu ku nyumba malamulo akakhala kuti akutsegula nyumba malamulo zimene imakhala kuti ndi parliament kapena kuti kukumana kumene kumabwera ndi budget. Ndiye president akhala kuyankhula kuyambira chaka cha 2020 pamene pacha pa 3 September ndiye akhala kuyankhula ndithu masona amenewa kukwana asanu amene akhala kuyankhula ndi apa dinali ndi akuluakulu amenewa amene pasanthula nawo mu studio muno. Ndithokoze kwambiri koyamba ndithokoza ni Mr. Emaka engineer Chimwemwe Nderemani kuti munabwera program iyi. Ndathokoza kwambiri zikoma mwaso nthokoze Mr. Steven Dagalira inu makhabisa kwambiri kukonza kuti anthu awerenga chani pa online koma munalolera kuti ayi mubwire muzakhala nafe tikuthokozeni kwambiri zikoma komanso Mr. Cox Kamange makhabisa mbwezi pamene basi kuliwonde koma munati ayi tikumane tikhale limodzi kuti tithe kusanthula limodzi sona program ineyi tuthokozeni kwambiri. Tuthokoze zathu zomwe zadziko ndithokozeni kwambiri otherwise zikoma kwambiri tathokozani nonse munabwera zikoma komanso kwambiri ndifuna tithokoze kwambiri amene mumamvera program ineyi pa MBC Radio 1 komanso kuonera pa MBC Television pamenepa kuti munakhala pamenepo kuti tasiriza limodzi program iyi monga ndinafotokozera muja kukhala kukhazikitsa bungwe la SKC Foundation ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi amene akhale mlendo olemekezeka Mai Mary Chilima ndi amene akutsogolera bungwe limeneli. Ndiye zonse zikakonzeka pameneko tikhala ndithu tikupita pameneko koma ndimafuna kuti ndikutsanzika sanatsanzikisise ndi Steve Dagalira 1 minute chabwino just a minute
buku mene ndifunika makamaka ndi foundation imene ikhofunika bwanji foundation imene tukamba papai ndasanzika kale koma tifati sirizise bambo munthu kakhala kuti umachita ntchito zabwino chabwino umakhala bwino ndi anthu amatha kuona kuti mwina mbiri yawo isangofera mazira sitingachite ntchito zina zachifundo zofuna kulemekeza mzimu wawo komanso peya imene idalipo pa nthawi ya chisankho iyi imene idayambira peya ya SKC ndi Dr. Laz zimaoneka kuti panali chimvano china ndi chomwe chinalipo osalephera anthu amayankhula ziwiri zitatu mwakuti koma mutati muone kuti ndithu mmene amagwirira ntchito zawo makhala kuti panali kulunzana kwina ndiye chimenecho kapenanso china chimene ife sitikudziwa ngati anthu amene timaonera patali ndichonena kuti panali ubale wabwino umene wapangisanso mwina kuti ngakhale mayi akunyumba kwa malemu Saulos Chilima anachiona cha nzeru kuti yayi tate wa fuko lino wa dziko lino timuyitana akakhale nawo pamenepa so ndi mwambo waukulu onena kuti ndithu pofuna kulemekeza legacy ya malemu Saulos Claus Chilima akufuna kuti pachitike chinthu chonena kuti ntchito zachifundo kuthandiza anthu kaya moyo othandiza wena ndi zina zimene amakonda zisangofera mmalunje komanso ena ndi ena akufuna kwabwino amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandizirapo kumeneko kaya ndi president amene olamayi akunyumba kwawo paja machitanso timaona konda kuthandiza ana asukulu palipo ka foundation kamene akuchita zonse zija ndiye kuti mukhoza kuona kuti zikukhala kuti zikulumikizana bwino lomwe koma nkhani yakulu ndiyonena kuti tibwere pamodzi ngati Amalawi ndi kuyima limodzi ngati tonse Amalawi kulemekeza mzimu wa malemu Saulos Claus Chilima amene samayang'ana sanali ndi tsankho tikhoza kutero samayang'ana kuti ayi chipani chanji uyu akuchokera kuti amadziwa kuti ayi tonse fe ndife Amalawi paja adanena kuti tidzafera mbendera yake imene adanena nthawi nayo atanyamula mbendera ya Malawi now Malawi ameneyo ndi amene ali panoyo omabwera ndithu kumabwera pamodzi kuyima united as Malawians ndiye pofuna kulemekeza tilemekeze ndithu mzimu wake motere ndithokoza kwambiri dakali tinamaliza kale chabwino ziko ine ndi Blessings Kanache ndifuna kuthokozeni kuti mnali pamenepo kuonera komanso kumvera program ineyi mukhalepo mbo ife kuti khati kupatsirani kuti Lilongwe sikalekweni kuti uone kuti kumeneko kuti zotani mwakumanonse